Perpulungan kekelengan Tuhan, perpulungan si Ermariah ukur, menjuah-juah man banta kerina, salam sehat, tetap semangat ibas ndalani kegeluhan ta. Mari sah kita kubas kebaktin wari Minggu tanggal 14 Februari 2020 sada enda. Guna banci kita ngaloken kata dibata jadi pergegeh kegeluhan ta. Perpulungan Tuhan minggu enda igelari minggu pasion si pertama MK minggu estomihi. Si jadi renungan khotbah man banta 2 Korinti 4 ayat sada 6. Maka ope dengan si begikan kata dibata. Mari ras lebih kita ertoto kita. Dibata Bapa kami sini surga. Ikatakan kami bucur bandu Tuhan. Goyar arak kami kegeluhan kami bas dalani kegeluhan di tengah-tengah doni enda. Malam kelate kami Bapa. Ibas kesempatan wari Minggu si badia enda pe. Ibre kendu dengar tetap waktu man kami. Guna dengkehken katandu. Kuasai pusuh kami ajari kami. Katandu ringan ibas pusuh kami. Ngasup kami dalan kencai bas geluh kami si tep-tep wari. Kemahandu serayandu si pakikan kam nurikan katandu. Lalit gegeh kebeluhan ibas ia. Ajari kam iar belas karena surah-surah Tuhan. Dengkehkan kami Bapa ibas kerina kekurangan kami. Ibas Kristus re kami man bandu. Amin. Kata dibata 2 Korinti 4 ayat sada 6. Si jadi khotbah. Invokasi ras ogen banci sioge ibas jabunta karinana. Oge kan kami 2 Korinti 4 ayat sada 6. Erta-erta pertendin ibas kudin tanah. Arkiteken pendahin kami erpalaskan perkwa ate dibata. Makalah kami erleja-leja. Enggo itulah kami kerina perbahanan sir buni-buni, sir bahan camela yakap kami. Kami labung geluh nipui, bagi pelabo iputar balikkan kami, kata dibata. Tapi kebenaran secidahkan kami jadi sada pujin karena diri kami. Gelah kami ia lautan kerina pusuh perhatian manusia, ia adepan dibata. Jana adikin berita si beritakan kami tertutup dengan mankala. Tertutup mankala si perlausna kempak kebenen ngencak. Kala silatet si ukurna enggo ipopentang dibata palsu zaman enda. La ipelepasna kala engidah terang arsinal sal. Pagi-pagi si sanganan bincar manbana. Terang memberita si meriak sin cidahkan kemuliaan Kristus. Si segambar sedibata. Lamu karena diri kami si beritakan kami. Tapi karena Yesus Kristus selaku Tuhan. Janah kami enda budakdu arkiteken Yesus. Libata kap singatakan. Arsinal salah terang ibas gelap nari. Ia mau pedibata sirbahan terang arsinal sal ibas pusuhta. Gelah jelas man banta. Pemetah karena kemuliaan dibata si teridah. Ibas ayo Kristus. Si barjenda kata dibata. Si jadi tema man banta ibas wari Minggu enda. Terang sirsinal sal ibas pusuh. Bagi katakan kami dari Minggu enda Minggu pasion si pemena. Si glari estomihi. Artina jadilah man bangku ling-ling kecion. Wari Minggu enda bengket kita kubas Minggu pasion. Estomihi. Si artina jadilah bangku ling-ling kecion. Si gejapkan maka ling-ling kecion. Ingan tacio berteduh. Makap dibata. Lit udan. Las. Kaipe situasi nading golit ingan tacio. Maka banci kita memulihkan tenaganta kembali. Udan las bentukna banci perbeben. Kini seran persoalan geluh. Ibasi lid inganta mindo penampat. Lid inganta cio. Makap dibata. Maka ibas Minggu pasionnya yajuk kita. Gelah jadikan dibata jadi inganta cio. Benteng pertahanan ta. Si ngampang-ngampangi kita. Ibas erbagai-bagai perben kegeluhan. Kata dibata warienda. Babai kita ngidah Paulus. Uga ia ibas mendalankan pelayanan. Ia buat tantangan. Tapi lah ia erleja-leja. Bahasa Indonesia katakan tawar hati. Arah surat enda. Paulus nurikan karena diri na ibas pelayanan. Bagepe uga ia mereka pengajuk man perpulungan. Guna tetap gelung ibas kini teken. Dia melala pengajaran sincedai kini teken. Arah renungan enda Paulus nurikan pendahinna.
ibas meritakan berita si meriah gue perbeben, tapi ngasup bertahan, ngasup tetap komit ras bertanggung jawab das dahin berita si meriah igejapna arkiteken perkuah ate dibata bagi ayat sadandai arkiteken pendahin kami erpalaskan perkuah ate dibata mampu dalani kerana situasi perbeben sebab igejapna Tuhan sinemani kegeluhanna. Bagi Paulus jelas identitasnya selaku perberita si meriah. Ikatakan da jena ngasup ia nulak perbahanan si terbuni. Nandai ise ia nandai kai si ajar kena. Tahu diri terhadap panggilan Tuhan. Git raspang. Berani nurikan kebenaran. Memperjuangkan kebenaran. Landa rami kehagan mandirina. Landa rami pujian untuk dirina. Tapi ugaglah banci berita si meriah sehman enteram jelma. Engkai maka bagi Paulus gigih na nurikan berita si meriah. Sebab di tengah-tengah perpulungan sahkan Paulus berita si meriah bagi je situasinya. Bahkan lid je di bata palsu si ajarkan. Adi jenda dikatakan di bata palsu zaman enda. Singgo nutup pusuh pratenna, singgo gelap pusuh pratenna. Maka perpulungan Tuhan, Paulus ndai ngatakan, maka kain ini dibatar sinal salah terang, ibas gelap nari. Artinya ibas kerina situasi perbeben. Litna tantangan di bata palsu zaman lit je terpancar, terang sinal sal, berita si meriah, emosi itu rikan Rasul Paulus. Bagi ibas ogen tandai, uga Elia yang kat kusurga isaksikan, Elisa tangkas teridah mankalak si ipilih di bata mankalak si ngalokan kuasa di bata ibre kena gegah ibre kena kengasupan guna ngidah kuasa di bata simbelin maka disidah kubas invokasi onta ugaje iturikan Jesaya pengatakan bujur enden kalak singena nami kini seran isampati di bata kalak singgelu ernaleman Tuhan igejapna perkuah ate di bata lanai biar dalani kegeluhan enda lanai biar ibas berbagai-bagai tantangan pengajaran sila payo sebab igejapna di bata sinemani geluhna kekelengan Tuhan pan banta pe ibas kesempatan wari minggu si badia enda mari ibas kita ngidah perbaharan di bata simbelin banci si gejapkan uga iya arkuasa ibas geluh tak siandalkan Tuhan. Jadikan di bata ngencaingan cio celing melalui sedeban. Tempat berteduh, tempat berlindung. Ketika di bata si ban jadi inganta cio celing tempat berteduh, benteng pertahanan. Maka ijema sinanami kuasa di bata. Paulus mampu melalui semua tantangan ibas pelayanan. Arkitekan perkuah ate di bata. Elisa gejapkan ngenanami kuasa di bata. Kerina arkiteken keleng ate Tuhan ibas geluhna. Paulus itandaina ise iya. Uga iya tanggung jawab bas dahin pelayanan. Paulus, Elia, ras Jesaya ndai izenda. Emo selaku persuruhan di bata. Ibas iya jadi persuruhan di bata jadi kena di bata. Jadi ingana cio cilingam aku raskam ibas ngalakan perben geluh enda litna COVID 10 siwah enda jadi kebiaran man banta mari dage lalit ingan cio si deban lalit benteng pertahanan si ngasup nampati kita selain di bata si erkuasa maka kuasa di bata ibas kegeluhan jadi terang man banta maka teman tandai terang sir sinalsal ibas pusuh ngakui di bata ingan cio celingam memampukan kita melalui segala tantangan kehidupan di tengah-tengah dunia ini. Terpuji Tuhan, damai kegeluhan ta, marilah ibas minggu pasion si pemena ini, minggu si iglari estomihi, tetap jadikan di bata, jadi lingling kecionta, benteng pertahanan ta, tempat berteduh kita, sebab ibas di bata, sidatkan serpang pula ibas ngalakan kerina perbeben doni enda. Amin ras sekitar total. Ucur Tuhan, katandu enggo alokan kami, malam mati kami Bapak ipegegah hindu kami, iingat kendu kami mulihi,
Uga kami jadikan kam, jadi ingan kami cio cilingem. Ajari kuasai kami Bapak, maka ibas kerina situasi geluh kami. Lalit pertahanan si deban ingan kami renalem. Selain Tuhan ibas geluh kami. Bucur Bapak, ajari kuasai kami, ibas ngaloken katandu, bagai penak si kenca, ibas kegelun kami si tetep wari. Dengkahkan kami Bapak, ibas kerina kekurangan kami, ibas Kristus re kami man bandu. Amin.